Tripura hasteo Tiprasarokni amchaio haste haphangni bwkhaktwi hamkrai phaiwi bo jai khe samung khlaijakya. Contractor bai kamini kisaswk neta hinjaknairok bai gwdalwi rang chalaima bagwino amchaio kaham khe samung khlaijakya. Abo hai kheno mangpli kasawi phaikha Samonu RD block bai khopjak Manikpur Malidar Colony kamio waini romwi ringkol repairing phaimani yagulo bo bisingni twi sarjakyani bagwi kamini lukurok twi mwnamwi nwngwi manya hwnwi sawi khwnarwkha. Choya karwi khwnawi naidi Kubui Kok TV ni mangplio. De nungmai, nungmaya de. Acha, bisi busu wngkha bo ring well kwtal khurmo? Bo 6 bosor thaya se nang na. Bosor 10 bosor? Mo puila khuyamung khe 10 bosor rok bai bai ni ha. Ang khe tapor khe repairing khaikha ta bo. Hwnkhe aro tophon twi nungmaya? Nungmaya, asale nungmaya. Koibar repairing khaikha borok abono? Waini. Waini khaikha ta? Tam tam rok khlaikha borok samung aphuru? Repairing khaiphuru? Tungkho kwthang bwkha sa khe naiya ni je abo sa meramot khaimano. Oh, o khali cement rok kwtal phulkha ta? Ta sakha. Cement simi phulwi rikha ta? Kunu khaiya ta? Tele twi rok khok sai mada rok khaima rok nukya. Twi sari riya da bisini? Arini bagwi de nungmaya. Abo koi je memo yosung yotno abo ring kol di yosung. Twi mwnamo ta, twi mwnamo. Mwnamo twi. O saka o dakna rok riya de? Abo je twi matang thangmo jora le riya khna. Bisingo twi khuk sai riya kau. Riya wngkha ta? Sukha abo khuimo so bo thangnai riya. Oh, bo paran mung tma phi? Ako ron noro. Nong parani mung? Parani mung obo para. Oh, bo de Maldo Colony. Maloni Colony. Inchi para kansa khe bo Birongo. Acha, acha, acha. Nini sinimung khe mami, nini mung? Boltu. O ring well je snamo koi bosor kakha? Boro o snamo koi skang puila nani snam phe ha, snam phe te meramot khe phe mo. Koi bosor kakha bo? Bisi le bal ya ko. Ene. Mane kwtal khulmo se? O, o, o. Kwtal da swnamjak na kwcham no repairing khlai mani? O kwcham no pori oni ni meramot khe phio kau. Oh, repairing khai kha ta? Bisi bwswk kakha na mane mama kwtal khe khulmo le buphuru ni abo ring well? Bal usas tongha bopo, mne bosi tham doi tuil kaha. Koibar repairing ni bagwi khailai jakha? Ma? O je kwtal khe mane cement rok phulmo. Buphuru phul paijak. Matang dophai ni khe na, skang meramot khe phiya theka ha. Purbo Malidor da nongni panchayat? Twmani paran mung khe twma nong? Biranji para. Biranji para. Age ni. Nwng khe o paran da mama? O paran no, bole ang no. Nini mung khe tam hwnjak mama? Ai mung khe Company. Company Riang.